Pasahat ma, Inong, pasahat ma. Nga habis pe hepeng nami, Inong. I do da, parrohahon hamu angka paribanmuna, amangboru. Jalo, jalo, jalo boras na marlundu on. Parrohahon paribanmon. I do, amangboru. I ma angka boru Siboro ida. Tanda ma boru Siboro. I do. I do, jalo, jalo ma, jalo ma. Jalo ma sian edamuna i. Lean ma, lean. I do. Asik. Anggo on ma da. Parrohahon, parrohahon paribanmuna i. I do. Ah, tarlambat tu, amangboru. Apa ya? Iya. Anggo boru Siboro da. Tanda ma on. Boru Siboro na miaron. I do. Pasahat ma, pasahat ma, pasahat ma. Aboi be, aboi be, pasahat ma, pasahat ma. Pasahat ma, ito. Olo, bah, godang nai tutu angka paribanna on. Pargual pargonsi na nialap manugo pinatura, pinaulak botari. Jongjong hami dison sude pomparan ni daompung nami na burju on. Di gondang nami sadari on ndang dope hudokkon hami nunga diboto ho. Amang na malo nami, di ulaon na hundul hami tu adopan ni raja, sadari on ma natoras nami on, patupaon nami margondang sabangunan, i ma ompung nami na saur matua on mangadophon angka raja. Na tuatua do amang mandok, asa horas na nihorasan ingkon horas do na manghorasi. Hami nampuna huta on, sai godang do angka na hurang pangkataion nami, lobi nang pangalangka nami. Marhite i ma amang, baen ma jo gondang di hami gondang mulamula. Didok na tuatua, Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa. Baen jo di hami gondang mulamula, las padomu ma jo amang tu gondang somba. Mauliate ma amang, pargonsi nami nunga dipatupa ho be gondang na hupangido hami ma gondang somba. Anggiat ma di ulaon nami sadari on, silamlam uruk-uruk, silamlam ni Aek Toba. Dakdanak soada marungut-ungut, saluhut na matua marlas ni roha. Amang na malo nami, liat parhorasan, liat panggabean, torop maribur hami pomparan ni daompung on. Baen ma jo amang gondang sitortoron nami, i ma gondang liat i. Tangkas ma baen amang. Tomu-tomu hami namboru. Sian ho. Pabolak da, pabolak. Hita pahompu marhaliang di tempat. Marhaliang di tempat pahompu. Dibuka siangkangan. Tapaisa, tapaisa. jo sada Aqua sian i Siska. Aqua, Siska. Aqua. Oh, ma tutu. Tapaisa bo. Tolu hali, tolu hali. Tapabolak, tapabolak, tapabolak. Pabolak hamu do pasangan agak kencang. Di hita na marhahamaranggi, na margoar paidua ni suhut. Tabaen parsadanta. Sarampak masuk do annon paidua ni suhut, pomparan ni ompunta si Godang Ulu, pomparan ni Si Raja Oloan, dongan sapaheran si Toga Marbun, rap dohot boruna. Baen hamu bungkunta, hita sude paidua ni suhut. Nga piga hali, nga piga hali, sahali nai. Ma tutu. On ma ibana bo. Nga tolu hali. Nga tolu hali. Nga tolu hali be. Hot ma i tempat muse sinangkin. Hot ma i tempat sinangkin. Ma tutu ba. Tapaisa ma bo. Amang na malo nami, mauliate ma di ho amang, nunga dipatupa ho be gondang na hupangido hami. Di hami saluhutna pomparan ni dainang na saur matua on, i ma gondang liat i. Asi ma tutu roha ni Amanta Debata tu angka tingki na mangihut on, pinunta ni ulaon na hupatupa hami on. Liat ma tutu di hami panggabean dohot parhorasan. Jumpang ma tong angka na hulului hami, dapot ma na hujalahi hami. Amang na malo nami. Manang boha pe, ala di pardagingon do hami saluhutna pomparan ni dainang on. Ndang so adong angka hahurangan ni pangkataion nami, pangalangka nami dohot pamereng nami. Marhitehite ulaon sadari on di parsaurmatuaon ni natoras nami on, di hami na marhahamaranggi, Asa mapurpur tu angka alogo ma angka hahurangan i. Jala tinggal ma di hami antong angka las ni roha i. Naeng ma jo hami nian marsipasombuan, marsihaolan, marsidahopan, marsisabesabean na marhahamaranggi. Tangkas ma jo baen amang ba, asa marsisuksukan jo hami na marhahamaranggi. Songon sinabodari, ndang pas da uda. Pintor mamungka sian siangkangan, isi tinggal disi. Songon i ma tabaen ate. Jadi tangkas ma baen amang. Ho parjolo, siuk ma isi, jongjong isi, siuk isi, jongjong isi, baen ma. Baen. Ho parjolo, siuk parjolo. Pudi hamu inang uda. Emma tutu. Mangihut hita sude. Ndang boi be ro hamu jongjong. Manang inang uda nggak bisa lagi. Oh, langsung. Angka pahompu. Angka pahompu sian anak, huthon hamu bapanta. Maniuk natorasta. Pahompu sian anak. Asa masuk kalau. Huthon, pahompu pagoaran. Alak ni pahompu sian anak. Tapaisa, tapaisa. Enggak saur matua be na taros to. Sai hudia baenon na gale-gale. Emma tutu, tapaisa, tapaisa. Dipercepat. ma amang pargoar pargonsinami. Nunga dipatupa ho be gondang na hupangido hami, i ma gondang na marsisisukan di hami pomparan ni dainang na saur matua on. Asi ma tutu roha ni Amanta Debata, sai mapurpur tu alogo ma angka hahurangannami, sai angka hadameon ma na ro tu angka tingki na mangihut pasupasu ni Tuhan sijaloonnami. Jadi, di hamuna amangborunami, namborunami, sude nang di horong boru sahat ro di pahompu. Nangkin kan dibereng hamu do, manortor marsisiukan na marhahamaranggi hami hulahulamuna, mangihut do pahompu na sian anak. On pe molo nunga annon maracara angka amangboru on dohot namboru on, dipintang gondangmuna, sude do hamu taruli disi. Da? Jadi, amangboruna burju dohot ho angka namboru. Songon na hudokkon hami nangkiningan i do, tetap do hita sisada acara, sisada gondang di partuaon ni natorasta na saur matua on. Ndang do ala parjolo hami nangkin marsisiukan angka hulahulam, ndang na hupudihon hami hamu. Sarupa do hamu dohot hami, na rap matean ama, matean ina di natorasta on. Marhite i ma amangboru, hupasahat hami ma partingkian on. Asa pintor ma gondangmu. Molo mangaliat nangkin dohot do hamu tahe mangaliat. Dohot do, i ma i maliat-liatta, pintor ma gondangmu, baen ma hata amangboru. Lehon hamu sorong mik tu amangboru on. Hami tutu ro sude gellengmuna, suang songon i do ro di angka pahompumuna. Jongjong hami dison, tulang na burju dohot na basa. Jadi, tung pe songon on di parjongjongnami dibereng hamuna, las ma rohamuna. Jadi di bagasan sadari on, rajanami, na naeng ma nian ro hami marsomba tu jolomuna. Jadi pangidoannami ma tu hamuna, anggiat ma nian marhite di ulaon sadari on, lam tu hepasna ma hami sude angka gellengmuna, asa dapotan pansarian ma hami angka gellengmuna saluhutna. Songon i ma sidohononnami tu hamu tulangnami, ba mauliate ma. Mauliate amangboru, pintor ma gondangmu amangboru. Jadi di hamu parmusiknami. Pargonsi do amang. Oh, di hamu pargonsinami. Na naeng marsomba ma hami amang tu hulahulanami on, baen hamu ma amang gondang somba i. Huntong pahompuna sian boru na sude da, alai tetap marsiangkangan. Weh, ma tutu. Molo ibaen hata Tobana dipainsa, bahasa Inggrisna ipahatop. Ala nunga ompungta saur matua, so tung gale-gale. Marincak ma hita, marincak. Ma tutu. Painsa ma amangboru, namboru painsa ma. Laho tu dia do hepengmi, ndang mulai sian i banaonmu. Tomat. Baen ma, baen ma. Jalo ma bapa, las ni roha do i. Paisa hita, paisa hita. Ima tutu, tapaisa ma ba angka na pahu. Paisa ma ba Santi. Oke dah. Paso ma, paso. Ima tutu. Horas, horas. Torus ma amangboru, adong dope sidohononmu? Tung na i dope, rajanami, na boi tarbaen hami. Ba tamiangkon hamu ma hami angka gellengmuna on. Denggan amangboru. Tu joloan ni ari, asa boi muse na balga songon i baenonnami tu hamu angka hulahulanami. Songon hata ni na matua ma dohononnami tu hamu hulahulanami. Tintin ma na tinopa, golanggolang do rahutrahutna. Tung otik so sadia na boi tarbaen hami angka gellengmuna on, sai Tuhanta ma na pasahathon pasupasuna. Songon i ma sian hami boru, Ba mauliate ma di hamu hulahula nami. Pasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma amangboru. Olo tulang, olo. Pos roha nami, hutotal nantoari sada i, na mangorder bahan on hami dohot amanguda Sibuha, lobi hurang 310 juta, simosonganta sadari on. Jala anggo holan somba monten do, yakin au ingkon hambur do sude punguan. Pos rohamuna raja nami, molo hami annon urupan nami do hamu. Mauliate ma di Tuhan. Nasa tolap di gogo nami raja nami. Mauliate ma nang di hamuna saluhutna amangboru nami, namboru nami, sahat ro di bere dohot di ibebere, pomparan ni ompungta on. Angka amangboru namboru, tanda ma hamu, angka anak ni raja na marpangoloi di angka na denggan i. Ro hamu tutu maniukniuk hami angka hulahulamuna. Songon dok na matua, nihutur dangkadangka, angka dabu ebengebeng. Ro hamu maniuk hami dohot marsomba. Dipatupa hamu do muse tangan nami marangkup hepeng. Marhite i antong tangiang nami, di pininta ni ulaonta tu di tingki on, tu tingki ari na mangihut. Sai dapotmuna ma angka na niluluanmuna. Jumpangmuna ma na nijalahanmuna. Di sude nasa pomparan ni daompung on. Satung sasude ma dapotan marlas ni roha. Nangkin nunga dipatupa ho angka amangboru, songon dalan ni sombam, dalan ni siutsiutmu tu hami, dohonon nami ma antong songon na dok na matua, pinantikhon ma inna hujur di julu ni tapian, manang tu dia hamu saluhutna, angka pinompar namboru nami mangalangka, sai disi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Dos roha angka bapa dohot di angka namboru, tortor ni hita suhut, nunga tung singkop. Adong dope sidohononta? Tarsongon on ia raja nami. Songon dia? Nangkaningan ro angka pahompu ni daompung on. Olo. Didokkon nangkaning tu ahu husiphon. Boha do kira-kira? Ndang burju hita marembas satongkin jolo i ninna. Nantilah itu. Nantilah itu. Alana sadari on nama singkopanta adat ni ompungta na saur matua on. Na bodari pe i do pangkataion. Tapapuas ma bodari on tortor suhutta. Molo marsogot nunga adong ketentuan ingkon sidung acaranta jam 5. Apabila ndang sidung i annon, ipenjarahon annon ahu parsinabulon. Boha las rohamuna? Boha di hita? Didok roha. Dos rohanta i sinon? Amangboru na burju. Mauliate ma tulang. Di sude ma hamu bere dohot ibebere iboto nami. Molo pe ndang boi singkopna pinangido ni rohamuna di tortor gondang ni parsaurmatuaon ni ompungta on, ndang mangorui di angka las ni roha di hita. Martangiang hita tu angka tu tingki na mangihut on tu Amanta Debata, asa marhite las ni rohanta, di ulaon las ni roha, boi hita marembas angka ito da. Songon i ma. Jadi didok roha, paima so tajalo hasahatan sitiotio, tama ma ra paholonta angka gellengta on ate, molo pe ndang pola haroa ganup sude hita marodor, apalagi songon bapa parmedan on dohot inong parmedan on, molo pe marutusan hita lam mamoholi gellengta i, naung dohot ma hamu ate, memang begini orang Medan, harus duduk di kursi. Mantap. Jadi amang pargonsi nami, jongjong sude dison namboru nami na burju on, amangboru nami na lagu on, pomparan ni ompung nami na burju on. Nunga nangkin ro nasida songon na maniuk hami angka hulahulana, asa dapot angka na niluluan ni on, jumpang na jalahan ni on. Tangkas jo baen gondang pohol, asa ro jo hami mamoholi angka pinompar ni namboru nami on. Tangkas ma nama. Sian on ma hamu ro. Utusan ma da. Alak ni Uda Sibua ma. Wee, paisa hita ma. Ikut pahompu utusan. Ya, pahompu ikut utusan ya. Beberapa orang pahompu bisa lah ikut. Ayo, cepat. Di pudi do, Amang, di pudi, di pudi, di pudi. Ya. Raja ni suhut. Sapartortor ma hita pomparan ni ompunta si Otang Sigodang Ulu. Saparhorhor ma hita dohot si Raja Oloan dohot dongan sapoena si Toga Marbun. Boha acaranta pakardon, nunga asing hot be sude. Sapardalan ma dohot pomparan ni Sigodang Ulu si Otang, si Raja Oloan, dongan sapadan, rap dohot boru, bere, ibebere. Ma tahe. Mauliate ma di hamuna pargual pargonsi, tinahu inna mual tio binatu panghuatan, baen ma gondang sitiotio di hami jala pasahat ma tu hasahatan. Tangkas ma bana ma. Horas! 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 Molo parjambaron di hita bona suhut bolon, rap dohot di hamuna na marhahamaranggi mamungka sian paidua ni suhut dohot pomparan ni ompunta si Otang Sigodang Ulu, dohot pomparan ni ompunta si Raja Oloan, mamungka sian Naibaho, Bangkala, Sihite, Nambela, Manullang, suang songon i ma dohot dongan sapadan si Toga Marbun, rap dohot angka boru, bere dohot ibebere. Manggora hamu. Di hamuna hahaangginami, suhut bolon na di tingki on. Dison nga ro hami sesuai dohot na piomuna, i ma di parsor ni inang na saur matua on manang na ompungnami on. Molo tung songon on nuaeng di parjongjongnami, torop so sapiga hami nuaeng angka hahaanggim, ba las ma rohamuna. Jadi sonai ma. Jadi songon i ma pargonsi. Nga sada hata. Nah, gondang liat do i. Gondang liat. Sada ma maminta gondang liat. Iya. Hatana annon dung mulak tu tempat, dihatahon be ma hatana. Angka anak ni dainang, na songon i ma. Kan i do kan. Mantap. Bagi sibahuton do nang. Sibahuton ma da. Jadi songon i ma pandami, pargonsi. Dison hami naeng mangaliat ma hami nian, mangaliati inangnami na saur matua on. Asa baen damang ma gondang liat i. Maju! Tapajolo sude, tapajolo. Biar muat, ke depan kita rapat. Hai! Woi, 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 woi! nami, di hahaanggi nami, gabe lagi ma pinompar ni ompunta. Songon hami na dison jongjong paidua di suhutmuna. Patuduhon na sada silas ni roha, sada sitaonon do hita, loboi ma di hita angka pinompar ni ompunta tu joloan ni ari on. Molo tung songon on pe nuaeng di harion ni roha nami, angka hahaanggim bapa, balas ma roha nami. Tung pe nuaeng otik so sadia nuaeng na boi tarpasahat hami di tingki on, i ma songon tumpak manang pangurupion, songon indahan ni pargonsinta. Anggiat ma asi roha ni Tuhanta, asi ma i tu sira, tonggi ma i tu gula, patortoanmuna. I ma tutu, bapa. Songon i ma hata saotik sian hami, suhut paidua, mauliate ma. Mauliate ma, manambai hata pandohan ni bapa on. Dison dipasahat hamu tu hami songon hahaanggi nami na adong di bona pasogit on, i ma na ro hami sian parbuluan. I ma songon, molo songon au pas do songon dokkon bisa sintongna, bang. Saya do hita. I do nangkin asa hudokkon, ro hami sian arisan ni na ngudon na adong disan i ma hahaanggi si Raja Oloan. Alani i nangkin asa hudokkon asa parjolo-jolo angka na dison on. Jadi, molo tung pe songon i, molo songon au tetap do molo sian suhut paidua au. Alai tong asa tarida do maksudhu, tong na sian parbuluan i hian do maksudhu. Jadi mauliate ma. Jadi molo tung pe songon i, di hamu bona suhut tarlumobi ma di nanguda, nanguda, sahat do tu hami dongan sapunguanmu i ma songon undanganmu. Jadi dison ro do hami, ndang holan si Raja Oloan, dongan sahuta pe dohot do. Jadi sidohonon nami, molo tung annon songon dia angka pinasahat ni angka dongan huta ma ale-alem, nang suang songon i hami angka si Raja Oloan isan, nang songon i hami hahaanggim sian pribadi, ba sidohonon nami las ma roham nanguda, ba sidohonon ma songon na matua. Asa torop ma inna dangkana, torop ma rantingna, rimbun nang bulungna. Lam torop nama tutu di pinungka ni ulaon on, hahana di hita na marhahamaranggi, songon i ma nang anggina, tarlumobi ma nang angka boru di hita. Jadi songon i ma, boti ma i, mauliate. Hami sian pinompar ni ompunta hita na marhahamaranggi si Raja Oloan. Molo tung pe ampara do uli manang na otik manang so sadia na boi tarpapungu nami sian hita pomparan ni ompunta si Raja Oloan. Sai songon nidok ni na matua ma tongtong dohonon nami, ba ansim ma i tu sira, tonggi ma i tu gula. Ba sidok boti ma jo ampara doli. Mauliate. Mauliate bapa, mauliate bapa. Sesuai dohot joujoumuna sian dongan sapadanmuna Sitoga Marbun. Di parjongjong nami so torop so piga, nang pambahenan nami pe tong do songon i. Alai anggiat ma Amanta Debata na mandongani hita saluhutna. Nunga timbo na tiang ni ruma, timboan ma tiang ni sopo. Nunga tung ganjang umur ni inongta na saurmatua on, sai timbo ganjang ma di hamuna di angka na umposo. Ima tutu. Sidok boti ma jo hami. Mauliate. Manambai hata pandohan on adong dope di odu. Ala hubereng hami do renta do rohamuna sude huida di tingki parmonding ni nantulang nami on. Jadi songon hami tulang, ro do hami amangborum Sitolu Sada Ina. Na so sadia pe pambahenan nami, las ma rohamuna manjalo i ale tulang. Songon i dope na boi tarbahen hami di bagasan ni tingki on. Olo amangboru. Mauliate ma tulang. Mauliate amangboru. Laho marsisihukan ma hami hahamaranggi, las sekaligus pasahathon silua nami. Baen ma gondang sisihuk i, asa marsisihukan jo hami angka hahamaranggi. Ale, hisa ma da, hisa. Angka namboru nami jalo hamu on. Silua ni hami angka hulahulam rap dohot paribanmon. Na so ro do padinda. Ima da. Paisa ma bo, pakardo. sidua i tu meja sandi. Emma tutu. Tapaisa ma boa angka na boru. Nang sae do hamu manortor, hujuon hamu, hujuon. Gabe suhut bolon on nang hamu. Tapaisa ma boa. dalan. Mambaen songon i ma. Tabaen nang bas tolu. Nunga be, adong. Nunga tangkas be nangkin hujalo hami. Gok ni roha, balga ni roha, holong ni roha. Dipatupa hamu do di hami hasuhuton bolon. I ma angka panumpahion manang indahan ni pargonsi songon na nidok ni ompunta sijolojolo tubu i. Mauliate ma angka bapa angka namboru. Tangiangnami tu Amanta Debata, pininta ni ulaonta sadari on, lam hutamba ma di hita angka hahipason ni pamatang, ganjang ni umur, gabe na niula sinur ni pinahan, asa boi di angka ulaon las ni roha muse di hita na marhaha maranggi, dumenggan jala umbagas sian on, boi patureonta rampak ulaon i. Angka bapa, angka inong, dongan sapadannami. Ala ni gok ni rohanami di kehadiranmuna tingki on. Molo pe ndang hea songon on, anggo on pamasaonku ma. Parjolo ma jo hupasahat hami parjambaron di hita. Asa ro annon hami songon na marsisiusiukan tu hamuna hahaangginami. Dos roha? Antong pasahat ma jo amangboru parjambaron bondian tondi tu paidua ni suhut. Antong patop be hamu, sai sadari on do ulaon on. Tu paidua ni suhut, jalo pakardo. Pasahat hamu ma muse parjambaron tu dongan sapadan si Toga Marbun. Nga rap dohot boruna disi le. Pasahat dohot ni borunta. Pasahat ma muse tu dongan sapadan, ndang dope te. Pomparan ni ompunta si Otang Sigodang Ulu dope. Aha do i nuaeng jambar i baen hamu? Paspas baen ni anak ni dainang i ma, ulos i ma pagarapang hamu. Naung taruli angka pasupasu ma sude na di jolo dohot na di pudi. Oke? Las do rohanta songon i? Amang pargoar pargonsi, marolopolop daging dohot tondinami, rap jongjong hami dison na marhahamaranggi pomparan ni ompungnami, rap dohot borunami bere ibebere, naung marsitumpahan hami di ulaonnami. Amang na malonami, asa sahat angka las ni roha di hami tu angka tingki na mangihut, lumobi ma hasadaon, bahen jo gondang na marsisabean, na marhahamaranggi dohot na marsisiuman. Pasada ma amang, tangkas ma baen. Asa? Beh. Asa ndang huboto tong sae, na baget do ho usedu. Hape hanongki on pe ho mulak tuson, huboto sae. I do tong. Jadi, mauliate ma amang pargoar pargonsi. Nunga dibaen ho be gondang na hupangido hami, gondang na marhahamaranggi, rap dohot na mariboto i. Molo pe di adong angka na hurang pandohannami, mamasumasu ma Amanta Debata, lobi sangap, lobi arta di hami tu angka tingki na mangihut. Songon i ma angka bapa, dos ma rohanta. Ho ma jo mangido hasahatan sitiotio, anak ni dainang, asa huboto. Na uli, na uli. Jadi, ala naung sada rohanta, di hita saluhutna te. Di duduranta saluhutna te. dohot suhut bolon. Amang parguru pargonsi. Ala naung sadar rohanami, nga marsialopan hami marsisuka marsisabean, baen ma gondang hasahatan sitiotio i. Horas! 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 Unang sanga tajou hulahula. On ma parlelengna na mamungka arisan ni pinompar ni Ompu Sarang, boru, bere do ibebere. Jadi di bagasan ni ia hami pinompar ni ompunta i na torop so piga nuaeng dison. I ma na mamungka arisan i, ala nunga be matua, i ma dainang naung saur matua on, ndang gabe do be boi tarihuthon ibana di tongatonga ni arisan i. Alai marhite i, ba dapot do di dos ni roha ni pinompar ni ompunta na mararisan i di parsaurmatuaon ni dainang on. Ba tung pe annon manang na songon dia na boi tarpatupa sian tongatonga ni arisan ni pinompar ni ompunta Ompu Sarang i, ba marboa bahenon ma hamu angka paradoli dohot anggidoli. Ba palias ma i, ndang ala ni tois manang ala ni pangkulit nami. Alai tung na songon i pe na boi tarpatupa sian tongatonga ni arisanta i, anggiat ma mangkorhon hinauli dohot hinadenggan, jala sim ma inna tu sira, tonggo i ma iba tu pamuna tu gula. Ndang ala ni balgana umbahen na gabe sisiupon, manang na gabe ala ni metmetna gabe sihataon. Antong las ma roha ni hamuna di ampara nami dohot di anggi nami, di tongatonga ni keluarganta besar pomparan ni ompunta Ompu Sarang i. Sai anggiat ma tu ari na mangihut on, sai martamba ma angka na uli angka na denggan di hita saluhutna, dohot hinatorop ni punguan ni ompunta, i ma Ompu Sarang Sihotang i. Jadi tung songon i pe na pinasahat nami, ba las ma rohamuna. Songon i ma hata na jempek sian hami dongan arisan ni natuatua na mamungkahon arisan i. Songon na hudok nangkin, lobi hurang ma 30 taon naung salpu hona bentuk arisan i. Gabe ma jala horas. Songon i ma hata na jempek, pinasahat ma partingkian on tu gelleng nami marga Sitanggang. Mauliate ma, santabi godang di na mangguling ari ompung nami si Sarimatua on. Molo hubereng, marumur ma ompung on 83 taon. 86. Las roha, basabasa. Berarti anggo tulang ompung on, berarti marumur ma onom-onom mar-70. Ate, ompung. Onom-onom? Oh, mauliate ma. Jala marningot do ahu di hamu ompung nami marga Sihotang na adong di Parengke on. Na jolo mangkalholi hamu, menek dope ahu. Dohot ahu dison. Jam pe mulak muse dohot ahu tu Parengke on. Sihotang na Hornop on. Jadi mauliate ma ompung, molo hubereng pinompar ni ompung on, hampir do ra on mar-200. Hami marsomba tu daompung on, na di Sihotang na Hornop on, las ison ma padomu gondang mulamula, gondang liat, gondang somba, dohot patahathon simanuk na bontar nami tu ompung nami par-Sihotang na Hornop. Baen amang. Gondang elek-elek i, baen somba, baen somba. Pasahat hamu tu Santi, ai dia amangborungku. Jalo na sian tulang ma, pasahat tu Santi. Pasahat hamu tu meja Santinta. Sada jambar arisan, sada jambar ni amangboru Sitanggang, boru na matua. Ima tutu, tapaisa ma bo. Baen di hami gondang sitio-tio las padomu tu hasahatan. Horas, horas, horas. Manguduti acara on, na parjolo hupangidohon di hita na marhahamaranggi bona hasuhuton nami, ompung nami, Ompung Doli Siboro dohot Ompung Boru Siboro, rap dohot tulang na robot nami, tulangta i ompung, hamu ma manggorahon. Hupasahat hami ma acara tu hamu. Ai dia nangkin corong miki sada nai be ho pakardo. Malo nami. Andorang so mangkatai hami annon, nga sahat hami bogu ni alaman na marsangap na marjual on, angka amangboru nami on, amang panggursi nami, baen ma jo gondang mula-mula gabe, mula-mula horas na, amangboru nami. Songon i ma jo, pasahat hami. Gabe ma amang na malo nami, ai baen marmula gabe hamu, marmula horas. Baen hamu ma gondang liat gabe liat horas, asa mangaliat hami di pogu ni alaman on. Baen amang na malo nami. Tapajolo jo angka inang, tapajolo jo. Asa longgar jo angka ompungta i mangaliat. Pajolo hamu nang, pajolo, kurang ke sini. Ya. Oke. Iya, pajolo, pajolo, asa siap ompungta i. Emma tutu. Otas ma ompung. Tolu hali baenonmu ompung. Tolu hali. Mantap. Painjak ma ompung, painjak ma. Wah, wah. Sahali nai ompung, sahali nai. Injakhon ma, injakhon ma, asa sehat hami ompung. Emma tutu. Nga tolu hali be ompung, nga tolu hali be. Hatahon ma ompung doli. Gabe hurang so mangkatai hami angka raja ni na malo pargonsi. Molo tung silap pe nangkin i pangalangka nami, pardalan nami, asa sangap sude bona suhut. Songon i hami dohot angka tulangna na ro sian bona pasogit. Amang pargonsi nami, adong hata ni na matua-tua mandokkon, pangalualuan ni na ompunta Debata Mulajadi na bolon. Na adong na pangalualuanta asa tiar gabe. Baen jo amang pargonsi nami, alualuhon jo sahali na mangi tu ompunta Mulajadi dohot di angka na on i. Baen amang, baen. Ai alualuhon ho i amang na malo nami, alualuhon muse ma boras pati ni huta on, aek dia na hurang lobi di angka pangalangka dohot di angka pambahenon, asa singkop sude angka ulaon, unang adong na tarmara. Baen amang na malo nami. Songon i ma muse na malo nami, aduaduhon ma tu Amanta Raja Nenek Lalulu. Molo tung adong na lobi na pangkataion, asa Debata tong na mangapulapul, asa singkop sude. Baen amang, baen. Gabe ma jala horas di na malo nami. Andorang so hupinta hami gondang nami ate na malo nami, mangkatai ma jo hami dohot bona suhut nami. Parjolo ma jo nian pinta gondangmu, olo, Ompung Doli. O, i do ate. Asa pasahat boras pir na binuanmi. Olo. Ia, mauliate ma, i ma pe labana marsiturang hita angka amangboru. Asa hupasahat hami songon boras pir na huboan hami, bisnis pantondi. Baen ma gondang ni boras pir on, asa sahat pir. Dohot eme na marlundu. Dohot eme na marlundu. Pasahat amangboru. Namboru. Na malo nami. Rap manjalo hita silua ni da ompung on da. Jalo hita. Sulangsulangta tu ompung boru i, asa tar hatop dipasahat eme na marlundu i. Paleleng-lelengon do ompung i do nondang leanon na godang ibaen hamu. Sude hita mandadap. Tarlupa hamu do pasahat hamu. Sulangkon tu papangan ni ompung boru i. Tangkas baen. Unang irai ho be. Ai do, au marompung do tu boru Siborok. Unang irai-rai hamu be. Nga adong nampunasa i. Sude hita na sapomparan ni ompung on. Lupa hamu i. Boi be ra pasahat ompung i tante. Pasahat ma tante boru Siborok. Iya. Pasahat ma inong, pasahat ma. Nga habis be hepeng nami inong. I do da, parroha hamu angka paribanmuna nang boru. Jalo, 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 boras na marlundu on. Parrohaon paribanmon. Nang boru. Ma angka boru Siborok i da. Tanda ma boru Siborok. I do. I do, jalo, jalo ma, jalo ma. Jalo ma sian edamuna i. Lean ma, lean. I do. Asik. Anggo ma da. Parroha, parroha paribanmuna i do. Ah, tarlambat tong boru. Apa ya? Asik. Iya. Anggo boru Siborok da. Tanda ma on. Boru Siborok na miaron. I do. Pasahat ma, pasahat ma, pasahat ma. Aboi be, aboi be, pasahat ma, pasahat ma. Pasahat ma ito. Olo, bah, godang nai tutu angka paribanna on. Ma. Jalo hamu ma. Jalo ma, jalo. Iya, jalo ma, jalo. Pasahat, pasahat. Jalo hamu antong. Jalo hamu ma. Jalo hamu ma. Iya. Ampeon, ampeon ma. I do. Boan hamu jabu, boan hamu jabu. Horas. Liathon, liathon. Eda. Langsung tu jabu, langsung tu jabu. boras pir, asa pir ma inna pongki bahulbahul parsolongan, lujuluju ma di hamu parsaramotan, di tamba ni angka na dongan. Emma tutu. Suang songon i ma, songon eme na marlundu, na huboan hami. Asa ma, marurat ma on tu toru, marbulung, mardangka mangerbang ma on sude. Emma tutu. Tamba ni na adong di hamu saluhutna, molo hutangi nangkin 228. Sai martamba-tamba ma tu di hamu saluhutna, angka pomparan na adong, asa boi hita na gabe calon DPR. Ingkon torop nama pinompar si boi calon DPR sonari. Tong do talo, Ompung. Olo, jadi songon i ma tarsongon boras pir dohot eme na marlundu ate amangboru. Olo, Ompung Doli. Huuduti hami ma antong tarsongon ulos holong, molo angka hata annon, jolo pasahat hami ma ra on ate amangboru ate. Denggan, Ompung Doli. Jadi, na boi songon na adong konsep, mungkin molo adong annon marlobi hurang ate amangboru, marsipahan hita, tarsongon on ma ra na dipasahatmu on do nangkin. Olo, Ompung, goari ma Ompung kan i. Olo. Tarsongon on ma baen, Ompung. Na parjolo, huson ma hamu, pinompar ni amangboru on, anak opat, boru sia. I do. I do ate, ya. Anak opat, boru sia, baen. Dibege hamu do namboru sian i utusan. Hami songon tulangna, songon na mamboan ulos holong, ulos torop rambu. Alai angka amangboru, molo nilai ni ulos on, ndang porlu hita manilai, nga taboto. Holan tohon nama on jala i do tona ni ompungta, molo marujung songon on, ingkon boanon ma holong sambil mangului. Sai songon sitorop rambu ma nangkin na hudokkon, nga torop be nian. Alai tamba torop ma, tamba ribur ma, na ro hami saluhutna tulangmu, songon na mamboan ulos torop rambu. Songon i ma ate amangboru, pargonsi nami, baen gondang ni ulos on, sitorop rambu on amang, baen. Sada ma tuson, sada ison, sada tuson. Oke, lanjut. Ompung ma tuson. Lanjut. Alap, alap hamu, alap amangboru. Baen, baen. Nion. Nomor dua. Nomor tolu. Iya. Baru ibotona. I do, oh, nomor opat, ya, nomor opat. Santabi amangboru. Nomor opat. Iya. Baru ibotona nama ate. Sada. Langsung. Terusan. Yo. Goraon ompung, nga ditanda ho sude angka ibeberem on. Pagor, pajari, non, pasahat tuson. Torus, tusan. Molo na sapaket, digoari sapaket do hami inna. I do. Aganu sude boru. Adong dope boru na so taruli. Torus, torus. Tarap boru ma jo, tarap boru. Torus ma, Ompung. Tarap boru, nga. Piga nai? Oh, boru do on. I do, i do, Ompung. Torus ma, Ompung, pasahat, torus ma. Pasahat, pasahat, pasahat. Nian san nai. Oke, nian, sada nai, Ompung, sada nai. San nai, san nai. Oke, san nai nama ra, san nai. Iya, mulak ma jo hita, nga, mulak, mulak, mulak. Mulak ma jo. Asa marbage-bage. Oh, pahompu panggoari sian. Pahompu panggoaran. Sian bawa. Pahompu panggoaran sian boru. Belum kawin. Udah kawin. Mana cintanya? Pasahat holong hami tu angka pahompu nami on. Baen na denggan-denggan na i pargonsi. Pasahat, pasahat. Jadi nunga sae jo sagalung nai. Baru angka pinompar ni amangboru nami on, tarlumobi di halai na marhahamaranggi dohot angka namboruna. Baen na denggan-denggan nai amangboru. Non ma ra parjolo ate amangboru on. Iya, langsung. Non amangboru. Pasahat tu amangboru on. Baru tu amangboru on. Oke, amangboru nomor dua. Satu se, sada do. Sada do on. Sada, baik, pasahat, oke. Non amangboru on, langsung. Hamu sada do amangboru. Gabe, gabe, gabe. Pasahat, pasahat. Iya, non. Sada do on. Sada. Sa muse tuson. Sada. Adong dope? Bah. Oke. Ina mara. Se. Horas. Horas. Amangboru. Tarlumobi di patorop rambu na hupasahat hami tu hamu amangboru nami. Uli ma roha ni, las ma dohot tondi ni. Mauliate ma Ompung Doli. Alai, ala adong dope boru, donganku, jou ma i. Ompung Paser boru, jou bo. Gabe, gabe, gabe. Ndang itanda angka ompung marga Siborongko, asing sian Ompu Rondang. Holan Ompu Rondang dope mananda ho. Roha ni. Masa karo baen boru Ginting do. Ai, lak do he jaga karona. Siti-siti lo masalah, ha, banda. Roha ni jo, rukam kami. Angka hulahulamu, tulangmu. Kalimbubu ya, kalimbubu, kalimbubu. Molo songon dia pe, ulos na hupasahat hami. Las tondi, las dohot badan ate. Pasupasu, hikmahnya yang kita buat ya. Unang muruk-muruki, Ompung. Unang muruk-muruki amangboru on. Baen parmusik, ingkon ahu do pasahathon on. Horas, horas. Jadi, songon i ma angka amangboru. Nang songon i muse tu anggi niba apabuha. Nang songon i saluhutna iboto nami dohot lae nami. Dohot ibebere nami, nang saluhutna sude angka pinompar ni inanguda nami on. Jadi, abang, na di ari Sabtu i tangkas ro do boaboa ni abang tu hami, hita na marpariban omak. Jadi disi abang, di boaboamuna i, i ma na saur matua inanguda, rap do hita na marsitaonon. I ma na manaon na dokdok di hita saluhutna angka tinadingkon ni inanguda on. Jadi dison abang, godang do hita nian omak marpariban. Jadi dison ndang pola torop so piga na ro, alana na di pangarantoan angka na dao do sude. Jadi unang boha roha ni abang. Jadi dison tandana hami na rap marsitaonon hita. Jadi adong do patupa hami songon pangurupion tu hamu angka keluarga ni marga Sihotang, tarlumobi abang. Jadi otik so sadia pe annon na boi tarpatupa pasahat hami tu hamu abang, las ma rohamuna. Jadi songon i ma tu halak abang saluhutna dohot songon i pinompar ni inanguda on. Diboan hita ma inanguda on di bagasan tangiangta asa anggiat nian iain Tuhanta tu lambungna, siamunna. Jadi songon i ma hata sian ahu. Pinompar ni ibebere nami on. Molo pe tarsongon on di angka haroro nami torop so piga hami, i ma marga Sagala, las ma rohamu. Bege jo Jarasman. Olo ompung, olo ompung. Alana holan ho do na hutanda do ba tangkas anak ni gelleng ni ibebere nami on. Jadi unang jo marhusip-husip, tangihon jo nengek-nengek hata i ate. Jadi mauliate ma di hami marga Sagala na ro, i ma tulang ni omakmuna on. Na martamiang tu Tuhanta, pos roha nami angka marga Sagala, na laho ainon ni Tuhanta, i ma ibebere nami on tu tonga siamunna i. Jadi di hamu saluhutna, dapot na niluluanmu, jumpang na nijalahanmu, sada hamu songon dai ni aek, ndang mardua hamu songon dai ni tuak. I ma tutu ompung. Jadi songon i ma di parhitean ni pasupasu na huboan hami Molo pe songon didok situatua, sada silompa gadong, dua silompa puli. Tung sada pe hasahatanna annon, sude do hamu angka pinompar ni bere nami on na taruji. Sidok boti ma, mardongan mauliate, Debata ma na mandongani hita ganup marsada-sada. Songon i ma, teknikna songon on amangboru. Bulan-bulan na lewat jumpa do hita parbuluan. I do, i do, i do, tulang. Tuju jo manang na sada ito ni si Jaras Manonjo. Alana opat hamu. Ndang i, sada ma. Nami. Jekop tak. Asa tangkas pasu-pasu ni ompung on. Molo ni do tulang ompung. Molo kaum pe dua do tulang ompung. Gabe, gabe. Horas. Ya, songon i ma ate. Na urip pura nang adong hamu nangkin. Anang simpul hami nangkin marsitariparan do angka amangboru nami dohot namboru nami, pinompar ni namboru na saur matua on. Di siala ni i, marudut ma hami muse. Tong angka na mamboan songon ulos sitorop rambu, ulos parlas daging, songon ganti ni ulu maneteng. Alai angka amangboru, ro hami piga-piga dison, angka na mangihuthon tulangmon. Asa songon na matua ma didokkon, sada silompa puli, dua silompa gadong. Unang mardua inna songon dait tuak. Molo tung di ise pe annon hasahatan angka amangboru, nang sude ma hamu. Taruli amangboru ate. Songon i ma sian hami angka na mangihuthon. Jadi di siala ni i, amangboru, amang pargonsi nami, na malo nami. Asa baen ma gondang Sagala Raja i ba, Sagala Raja on jo. Baen jo dua hana i jo, amangboru. Siuk hita ompung i, siuk hita ompung i. Emma tutu. Molo so adong na manjalo amplop nangkin rade do. Ai boha. Songon i ma dohot di eme na marlundu, na marrudang ma rata i. Marlundu ma hajolmaon, rata ma hasangapon dohot di hamoraon, marhite-hite angka tangiangmu, angka ompung tu angka tingki na mangihuthon. Ompung doli. Gabe, Amang, gabe. Manang boha pe na tua-tua do mandokkon i, ndang sundat inna pudung nang so sangkot balia. Ndang sundat adat dohot uhum pasangaphon angka ompung hulahula molo pambahenan ni tangan na so sadia. Ompung doli, Marsangkap do hami saluhutna pomparan ni borum on. Ho dope nangkin mandok ompung 228. Tamba dope hami, tamba dope imana, tamba dope na nian. Sai godang pomparan ni ompung nami on. Asa marsangap on dapotua hami. Ompung doli, ingkon sihukon nami do hamu. Denggan ma baen ompung. Mauliate amangboru, mauliate. Jadi hita pe nga tatangi hata ni amangborunta. Asa martutur ma hita. Songon Jongjong dison panuhulan ni pasupasu, panuhulan ni tangiang di hami pomparan ni dainang on. I ma da ompung doli on, ompung boru, raja panunggal on, marga Siboro on. Pos do roha nami amang na molo nami di ulaon nami sadari on. Taruli pasupasu do hami sian Amanta Debata, binaen ni tangiang ni da ompung doli on dohot ompung boru on. Asa tung tama hami hasahatan ni angka las ni roha sian Debata marhitehite tangiang ni angka ompung doli on. Baen jo gondang somba ba, asa husomba hami jala husihon hami jo ompung doli on. Tangkas ma nama. Unang adong na tinggal, ndang torus marrapot, sude ma hita pomparan ni ompung on. Olo, aranesi, masuk, baru marjalan ma ho. Tapaisa, tapaisa. Somba hita ma sude ompung i. Sarupa baen hamu, unang marsibalgai. Asa sude, ai sude do ompung on na malo martangiang. Ndang adong na khusus on. Sarupa do dos na ibaen. Mauliate nang dohot hita sude. Ya, kawan-kawan semua. Kurang sehat ya. Sude kurang sehat. Nang dohot be hita sude. Nang dohot be hita inang. Holan tulang ni halak i ma i. Jujung do na i olo. Jujung do ito. Ia, patimbo pagori i. Di jolo ni ompung ma ba, di jolo ni ompung i. Olo. I ma, i ma. Emma tutu. Bahen sahita ma bo. Laho maniop ompungta i, bahen sahita. Lomo jo, ai ulakhon sa. Putar hamu ma sian on muse. Asa iulakhon hu bona na ondang. Nang mungkin ia be na i pudi manjalo i. Ai na so ilean hamu do langsung. Pasahat ma tu ompung Sibor, pasahat ma tu ompung Sibor. Jalo ma nian ompung, jalo ma nian. Empason ompung, empason. Nga dok disi jambar ni boru. Jambar ni boru ke isi kan? Oh. Tapaisa ma, tapaisa ma. Ai songon i do ho i Limbong. O hamu saluhutna pinompar ni angka boru nami, marsomba dohot marbuat hepeng dohot aek sitio-tio. Anggo on nga luar biasa pe amangboru. Nangkin 228 do hudokkon, hape ro hamu 336. I do, Ompung. Sai tarsongon i ma angka boru, tanda do naung dimehmehon boru nami on, pasu-pasu i tu hamu. Sai martamba-tamba ma di hamu angka boru nami saluhutna di angka pansamotan, olat ni on di tinading ni angka boru naung saur matua on. Amin, Ompung, amin, amin. Songon i ma, iba, hamu tong muse aek sitio-tio, sai tio ma dalan hu julu, diolan hu jahe, dalanmu pangalualuan tu Amanta Debata, marhite tu hami angka tulang nami. Songon i ma songon aek sitio-tio dohot angka jambar ni sude, nunga lengkap be sude angka boru, las roha nami, mariaia ma nang tondi nami di saluhutna, sai tamba ma di hamu saluhutna angka boru, tarlumobi di hamu sude angka pomparan na boru pahompu nini dohot nono. Songon na hudokkon on ate, aek dia laho jalo annon hita, sai tamba ma muse na godangna, asa boi hita jalo di MPR manang na tong do talu, Ompung, ndang boi sada. Gabe las roha disi. Jadi songon i ma ra ate. Inna roha amangboru, andorang so hupasahat sitio-tiona, horiot ni doto ninna, hata singoton, boha angka boru. Pette jo amangboru, anggo maminta gondang hasahatan sitio-tio ingkon ho do. Alai songon na hudokkon hami do na bodari. Molo pe berupa utusan na bodari sada hamu di partonggo rajaon i, tulang na basa, ndang na mangarui sangapmuna dohot di hasadaonmuna hami. Saluhutna do hamu huanggap hami nunga hadir disi. Huhatahon hami do gok ni roha nami, balga ni roha nami di na martonggo raja i. Singkop tataruhon annon tu dolok na timbo, tu batu na pir, tu riak na marlapis-lapis ni on, na boru mo ompung nami na burju on. Patangkohon nami do hamu ompung martonga ni bagas. Huasan dope hami tangiang dohot pasu-pasu sian hamu. Singkopanmu ma annon di tonga ni bagas ompung doli. I ma ele-ele pangidoan nami, mauliate ma. Mauliate ma. Songon i ma di hita saluhutna ate. Ala naung hupasahat hami sude angka holong nami, asa simpul angka ulaon, tinaho inna aek tio dibahen panuhatan, bahen ma pargonsi nami, aek sitio-tio, gondang tio-tio i pasahat ma tu hasahatanna i amang na malo nami, songon i ma. Horas! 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 Jadi songon i ma angka bere. Padimpos hamu on. Hu jabu ma boanon ma poron dangka halak on sambil mangopi. Hami ma muse tulang nami, ompung nami, raja i marga Habeahan, rap dohot tulang na robot. Ro ma hamu, ompung doli. Nunga jongjong be dison angka daompung on, sipamupus damang nami na hian. I ma raja i marga Habeahan. Sapardalan ma imana dison dohot tulang nami. I ma tulang nami dohot raja marga Habeahan on. Na malo nami, baen ma gondang panomunomuon, las padomu ma tu gondang liat, asa huboan hami do ompung doli ompung boru on mangaliat di natoras nami na saur matua on. Tangkas ma baen, amang. Empas on ma, empas on ma. Tabaisa, tabaisa. Sahali dope, Ompung. Mulak do, pamulak, Bapak. Torus ma, Ompung Doli. Amangboru, nunga sahat be hami di pogu ni alaman na marampang na marjual on, hombar tu parjoujonmuna, i ma na matua dolok namborunami. Amangboru, ala huboan hami do dison nuaeng rudang marata. Olo, Ompung. Dohot sanggar. Olo, Ompung. Laos songon i dohot silinjuang. Amangboru, molo dihatahon di adat, di hata ni uhum, i ma na huboan hami na marlundu. Marhite siantang nami, marlundu ma hamu toru, marbulung ma tu ginjang. I ma tutu, Ompung Doli. Laos husanggar ma porik, huluang ma satua, sinung ma na pinahan, gabe na niula. I ma tutu, Ompung Doli. Laos songon i muse dohot di jabijabi, martamba ma baringin, marurat jabijabi, horas tondi madingin, horas ma tondi matobing. I ma tutu, Ompung Doli. Na malo nami, asa itortorhon paniaran nami jolo songon na huboan hami son, songon na hudok nangkin, rudang marata i, parjolo musik gondangna i. Laos sahat ma dohot boras pir, Ompung. Laos songon i ma dohot boras pir. Pir ma pongki balubal pansamotan, pir ma tondi martamba-tamba pansamotan. Baen musikna, tortor hamu. Ya. Ala hot masuk hamu boras pir. Ya. Tajalo, tajalo. Ya. sude hamu. Sude hamu angka balian ni pargellengon nami on. Elak hamu i. Dokkon ma ompung doli asa ilean, lalap nang ilean ompung. Jalo hita ma, jalo hita ma, sian ompung boru. Jalo ma inang, jalo ma. Unang sai tabaen somba tangan. I do, i do, i do. Jalo ma tanganta i tapabolak. Hurang dope inna, hurang dope inna. Habis pepeng nami ompung doli. I do. Sabur, sabur. Ma pasahat ma, pasahat ma ompung. Raja. Pasor. Tolu hali, tolu hali. Langsung tu tonga ni bagas. Langsung tu tonga ni bagas. Horas, horas, horas. Ro ma hita sude. Molo di hata ni angka rudang, hupasahat hami be, alai asa marudut na uli, marudut na denggan, songon ulos sitorop rambu, ison nunga huparade hami be, hombar tu arsik naung pinasahatmuna i. Olo, Ompung Doli. Patording ma ison, Amangboru. Pajongjong hita mamungka sian bapa siangkangan, si nomor dua, si nomor tolu, si nomor opat. Baris ma hita songon i, baris. Songon i. Angka tulangna. Ganjang ma barita gabe barita horas, dohot ulos sitorop rambu, torop ma barita gabe barita horas di amangboru nami on. Baen musikna. 13. Sala mardalan. Dulu. Sada do, i do. Tuson. Bah, sada di, bah. Tuson sada. Tuson sada. Sada do, iya. Tuson sada. Tuson sada. Tuson sada. Horas. Horas. Jadi boti, Amangboru. Gabe, Ompung. Alana rambu. Lima, lima saonari. Horas, horas, kembali tu tempat. Itogu be ma muse tong sintana. Kembali tu tempat. Tauduti ma, Ompung. Tauduti ma muse. Ya, masuk, masuk. Baen. Isi coba sih. Nga. Nunga be, Ompung. Horas. Horas. Adong dope, Ompung? Amangboru, adong pandohan mandok. Mauliate da Ompung, salam Ompung Tebo. Gok baen, sasai persetujuan. Oke. Torus ma Ompung, adong dope. Tu hulahula na marhahamaranggi marga Weahan. Hombar tu na maria raja. Onom do tahatai Amangboru. Olo. Jadi na onom i, hupasahat ma tu ho, jou ma roso-roso. Ise do manjou? Onom. Alana tulang on hea silap. Tulang on hea silap. Olo, olo. Unang silap-silap be. Tangkas baen tulang. Onom ma sian hulahula maranggi. Jou ma Amangboru na onom i, na onom i asa. Olo ma, taon ma tong Ompung, tulang, asa hubuat manjalo. Sesuai tu tongtong raja. Pajonok ma asa tangkas. Onom ma ulos sian hami. Dan aturhon hamu ma tu ise dope ni ulos. Hami do mangaturhon, abang Ompu Rumi. Abang, tajo gondang na Ompung songon dia do hita. Ndang pola maminta gondang ho pasahathon pasupasu i, songon i ma ho sisip mambaen. Amang pargonsi nami baen gondangna. Oh. Lima dope. Antong ho ma manjalo, sian Ompu Sinangkin, ai ho do mandokkon. Baen ma, sian Ompung, Ompu. Oh, baen ma. Sada ma tu Ompung Sangkangan. Horas! Horas! Nga mauliate ma i hamu. Adong dope Ompung? Nami hasuhuton bolon, dison ro do hami angka paribanmuna patorophon odoran ni hulahulanta on. Jala adong do dipatupa hami songon ganti ni ilu manetek nami, i ma songon panumpakion nami di ulaonta on. Jadi naeng pasahaton nami ma tu adopanmuna. Jadi hatana dohonon nami, Ansi ma i tu sira, tonggi ma i tu gula, pangke hamu ma tu hinadengganna. Mauliate ma. Mauliate ma Bapa. Oke. Antong hatahon ma muse tulang. Ompung Doli. Adong. Sapasahat angka inanta on jolo ulos holong. Ulos holong, ulos holong, ulos holong. Ulos holong. Masuk. Masuk, masuk. I do, i do, pas. Horas. Horas. Mauliate godang ma dohononnami di sangapmuna ompungnami marga Weahan. Nunga dipatupa hamu be angka sipalas ni daging dohot palas tondi di hami pomparan ni tondim on, marhitehon parsarimbatuaon ni boru inangnami on. Ompung, songon na nidok ni hatami ma, hata ni tangiangmu sijaloon nami tu angka tingki na mangihut da, Ompung da. Huolophon hami ma i songon dok na matua, turhu ma inna duhur, tio ma inna lote, sude tangiang na marangkup pasupasu na binahenmuna di hami pomparan ni tondim on, pomparan ni dainang na burju on. Sai unang ma i muba tong, sai unang ma. I ma tutu. Ompung doli, ompung boru, na matua do na mandok, ndang sundat pudun, ndang so sangkot padia. Ndang sundat adat do uhum, molo pambahenan ni tangan na so sadia. Ro jo hami ompung, marsomba dohot maniuk hamu, asa las roha ni tondim, manangiangkon hami saluhutna pomparan ni tondim on. Da tulang da, parjongjongmuna. Sude do hita mamparrohahon na hudokkon on. Nunga jongjong dison angka raja padohanami on, ompung doli, ompung boru on. Asa hasahatan ni pasupasu hami tu angka tingki na mangihut tangiang ni daompung on. Bahen jo gondang somba ma, asa husomba hami jo nasida. Tangkas ma i. Maju! Ai anggo so idokkon, pintor tapamalas do hubereng ba. Tapaisa ma, tapaisa, tapaisa ma hamuna. Pajolo ompung, asa longgar na i pudimuna i. Oi, paisa hita ma bo. so hupasahat hami pandohan nami ompung doli ompung boru. Tortor nami nangkin nunga taruli hami ringgit soara. Sai Tuhanta ma na mamaloshon angka na uli angka na denggan di hamu angka amangboru nami. Ima tutu ompung doli. Gabe jala horas. Mangka sahat angka. Ndang dope ompung. Ndang dope ba. Anggo hasahatan sitio-tio ingkon ho do manjalo. O i do. Naung singkop marsijaloan dohot marsipaleanan hami di adat partuaon ni namboru nami on. Baen ma hasahatan tu sitio-tiona i.